Bwanyima y'okuba nitugyenda omu maisho n'okukureetera amakuru. Orunaku rw'erizooba turi aha ishomero eri barikweta Maria Girls kandi twabaasa kuhikaho kugira ngu tubaase kugira bamwe abu tubaasa kuba nitugambaho nabo aha kikwatiraine na ebizamu ebi babaasa kuba nibakora ebya senior six. Nituraba biine amasomero g'amaani kwonka nitwenda kubaasa kumanya bimwe ni muhanda ki ogu babaasa kuba nibarabamu kubaasa kureba ngu nibasingura babaase kuba nibatugambira bingi. Eishomero niribarabya kubi ninga? Reka tubanze tugambeho na n'omuntu omwe aha aije aha omu maisho abaase kuba abaase kubisinga eh kurora ngu yabyatayata abaase kuba natugambira nk'oku tutambura kuruga omu maisho. Twakwakira madamu. Twenda otugambire amazina gaawe nibakweta oha kandi okikozire ota? Amaziina nibanyeta Singwire Clovis, nshomera Maria Girls Centenary Secondary School, nkozire 15 combination mbaire nyine Meg, Eishomero ryaitu ni rirungi, ba ticha babaire nibatwegyesa kurungi, babaire nibakwatanisa baizire omu bwire kandi naitwe twahika. Maani ki agu otairemu? Amaani tubaire nitushoma winter na prep, tudisikasinga, tukozesa ba ticha baitu nk'oku kirikubaasika. Ni muranga ki ogw'okuteera abeegi bataahi baawe? Ni abeegi bataahi bangye nimbagambira ngu mushome kandi mugume nimwikirira ba ticha baanyu mubabuuze ekyakurema kandi oreebuke ngu waafayo kumanya eki otakumanya. Amazina gaawe? Amaziina ni Clovis Asingwire. Yes, ka twakireho ondiijo nawe aize atugambire. Nahurira nimumweta Cuucu. Nibamweta Cuucu. Amaziina gangye ndi Ruth Tubenawe, nkozire 12 mbaire ninkora Meg kandi nshomire munonga tubaire nitukozesa abashomesa baitu, abashomesa baitu nibarungi nibashomesa kandi tubaire twine na za discussions nyingi kandi nikyo kitureteire twashoma. Okay, ka twakire endiijo. Amaziina n'Owembabazi Meredius, mbaire nyine LDG nkozire points 10. Ninsiima munonga abashomesa baitu nibo batuyambire kureeba ngu twakoramu ebi ebitukozire hamwe na discussions kuba tubaire nitudisikasinga na bataahi baitu hagira ekyakurema ekyabaremerera nkaimwe nk'abaana mukitwarire abashomesa kandi n'abaana bataahi baitu nabo babaire nibatuheereza conducive atmosphere otaireho na n'eshaara kuba Ruhanga nawe ogwo atuhwereire munonga. Bo abazaire tibaine eki bakozire se? Abazaire nitubasiima munonga, abazaire bakozire omurimo gw'amaani gw'okutushashurira, gw'okutubeereraho kutugambirira nkaitwe nk'abaana b'abaishiki kugira ngu tuteho omutima tushome nyentsya twiheho eihanga ryaitu. Abakiri ahansi abatakaherize? Abakiri ahansi abaana abaturi enyima nimbeterera munonga kugira ngu muteho omutima mureebere aha byaitu ebi tukozire n'enshobe ezi tubaire nitukoramu tubaire nitutuura naimwe nimutureeba haza mwegyeremu omuri ezo kandi muteekemu amaani ahakuba okutamu amaani obusinguzi niho burikuruga. Maria Girls. Ninshomera Maria Girls Centenary Secondary School neshangwa omuri Rubirizi, Bunyaruguru Constituency. Mbuuza nti Maria Girls ekinkwenda kumanya babaire nibabarabeyo bata, hariho obuheereza buuha kugira ngu nk'omuntu oku ariyo oku ariyo nakureeba ninga shi ariyo nakuhurikiriza abaase kugira n'omutima ogubaasa kuba nigumureeta aha Maria Girls. Maria Girls tubaire twine abashomesa, abashomesa babaire bari abazaire kandi abandi bari nka banyaanyazi barumuna baitu. Tikubahikirira tutakubatiina ekyaturemeerera omu nshonga ez'okushoma n'enshonga ezindi ezirikuteganisa nk'abaana b'abaishiki. Omushomesa omuhikirira nk'omuzaire omugambira kandi nawe agira ata? Akuhuumuririza. Nikyo ky'okureebera kituyambire kutamu amaani tukahika aha buhanguzi obu tuhikireho. Okay, webare munonga. Yes, omureebi wa Rubirizi News Center kandi ebigambo bibaasa kuba nobihurikiriza. Twaza kugamba ona na Ed Teacher atugambire bingi, we nakikora ata? Oba nayenda abaana ninga atakubenda ahakuba nitureeba ngu Maria Girls eki twabanza kureeba eky'amaani bari smart. Abajwaire green noreeba ngu bari smart na n'abandi bari smart na n'abandi bari smart. Nosanga ngu nibakora omu ofiisi kandi bari abaana b'eishomero. Ningira ngu omuzaire we ari okwe kandi ariyo naturikiriza ninga shi ariyo natureeba abaase kuba noreetera omwana waawe ahari Maria Girls oreebeke ngu obaasa kuba nomufunira future. Ninga shi okureba ngu yabaasa kuba naabaho omu bwire bwa nyenkyakare kandi yabaasa kuba naaba ow'omugasho. Ijuka ngu ka tugambe na Ed Teacher agire bimwe ebi yabaasa kuba naatugambira aha kikwatiraine na bo nkabo nk'eishomero bagire maani ki kureba ngu babaasa kuba nibaihika aha buhanguzi obu. Ed Teacher twakwakiira. Ed twakwakiira nitureba ngu oine amashemererwa maingi ahabw'okusinga. Okikozire ota iwe na department yaawe? Mwebare munonga. Amaziina ni Mirembe Harriet, Headmistress Maria Girls. Nshemereirwe munonga ahabw'okugira ngu abaishiki bangye basingire. Nkaitwe abakurwanirira obwegyese bw'abaana b'abaishiki okurugiirira nk'omuri Rubirizi abantu okumukuma history ngu omwana w'omwishiki akaba atashoma akaaza omu bindi. Nikinshemeza munonga kushanga ngu abaana baitu ba Bunyaruguru na n'aba Maria Girls basingire baihayo 15 omu MEG. Meg niyo combination y'abantu bakugira ngu egumire kwonka ninteerera omuranga abaana abari okwe n'abazaire abari okwe muheereze abaana chances z'okushoma eki arikuhurira naayenda nyentsya nibakurugamu ab'omugasho. Ku tukikozire kuhika aha n'okwekwatsa Ruhanga na n'okushaba na n'abaana kufayo, omwana baatugira ngu yaabashoboorora ngu eishomero ryaitu aba ni nk'abazaire it is a home away from home. Omwana ku arikuba ari aha naaba ari omuka. Nyowe tibakunyeta head teacher nibanyeta mama ekikumanyisa ngu ninkora obujunanizibwa bw'abaana ba maama abu bakuba batsigire. Mbwenu nimpiga abazaire mutuhereze abaana b'abaishiki nituza kubareberera kurungi nibaza kushoma nibahika ahabw'okuba ebitabo babyine, library ziriho, computers ziriho na lab zirimu ahabw'okuba nimuhurira ngu owa Meg niwe aizire asingire abaana ba sciences aba Maria Girls. Webare munonga ebi nituza kuba nitubyongyeraho hariya ningira ngu mwabaasa kuba nimuhurira ebigambo ebi yabaasa kuba nagamba kandi ijuka ngu arigana emwe katonyesa Rwizi FM nituba turiho naho nituba nitukikwasaganya kurungi munonga. Aha kamera nyine Omuzafaru kandi nasigara ndi Ramazan otakarugaho.